Hey everyone, I hope apni sob ni bhal ase la, aru sob morom bhal thakibi. To moi la ama ja to almost etia to hoile 20-25 din hobole ase na, more than 25 days hobole ase tai to. Aru moi la ama ke yaad bishi kuri ase, ama la hath la khana bishi miss kuri thaka para bhabna kuri ahisile, ama para bana la style la mas banai na khabo koi kena aji. Kile koile eman din tai thakishe na, moike mas banai na khilaishe. To aji to tai la style la pakai na khabo koi na moi mas anishe to. Aya, ki kobo na, ta ama la hath la taste to na, hoile moi kiman kiman bi try kuribi na, ama para bana nishina to kitia bi naparibo. Ama la hath la taste to na, etu to alag he ase. Moi kun kun jaga te jaise koile bi ama nishina bana nishina to kote bi naparibo. Hoile bi I try my best. Aro moi katla mas na, rou mas te kata bishi thake, moi la bacha bi khabo naparibo koi na katla mas loi kena ahishe, banai na khabo koi na. Moi la chukri bi koi thakisile, aji to moi la grandmother para bana nishina banai na khilabi na koi na. To ena koi kena moi aji mas banaishe de, sathi khan. Aro etu laga details to moi bio te hali dibo. Apni khan bi ekbar etu la style para try kuri sabi. Moi jani ase apni khan bi bishi khushi pabo. Aro etu bishi tasty hoishe. Aro follow for more video, guys. Bye bye.